Pathen in ven tahen. Hiche phat chu tan te kakipah e. Hung kit ta lung le leo chu, Opa, hai. Inneipa toh khompi KNT lama ho phat amang nom uvin, amaho phat iga pe uvin, chule koi hijongle phat mang dinga kamang nom e ti um uva le phat ho thu um khel louva, phat hi imat peh thei u ahi ti chu avel a iga khetsah kit u ahi. Pathen vahchoi la isah u jong anom in, phat ga suhkeh ding hi kiphat lam le um in. Ahinla, jou lang le program hin pan leu hen, phat dang ho hi hung lemchang lou ding ahi jeh chun, keihon jong Kuki lampi taona KNT adia lai inneipa Pa Hemlun, ama toh khompi keihon jong tunia inu, ipiu, Pi Hatlhei in eidalhahna chung uva hin keihon jong kalunghempi nau, chule kagelkhoh nau, ka-it nau, kin neocha kabol nom un, adeh in, Pu Hemlun, Pa Hemlun hi Kuki nampi taona a dinga phat sotpi tah hi, ama hi eilamkai uva panga pan hin le jing khat chu ahin, tuni chana ama jong tomngai tah a chairman eipuipi jing u khat chu ahin. Hijeh chun, adeh in tunia idalhau, inu ipiu, Pi Hatlhei jong hi, ihet ma bang uvin atahsa kum jong kum lhengset na eihinpiu, eidampiu hi insung Pathen in aphattheibohna. I Bible a imu bangin, tehse lukang vetna hin kiti hi, phattheina lah a lenpen, mi jouse chang joulou Pathen lunglhaina, insung mite chang ahi ti imu bang uvin, tunin hitobang ipiuvin hinkho sot tah eidampi uva hiche insunga, tunia phat lhengsel a eidalhah u hi, insung hi Pathen phattheiboh le umpite insung ahi ti jong hi aphotchetna imu uvin, thi ni, man ni, kah ni, lhiso ni hijongle Pathen phatna ho jalin tuni hin Pathen thangvahna ipe jouvin ahi. Tengle, sei bang uvin, tuni hin keiho Kuki nampi taona, KNT advisor ho ahin, chule member ho ahin, artist ho ahin, koi hijongle vang, tuni hin ahung khamkham lungset tah in, hilanga hin hung doh u hitin, inu ipiu hi ijat pon, inam pon u, khat in i ngailut nau le i lhah nauvin hiche hi ga pu leu hen kipah um inte. Tohkhompi lamkai ho, advisor a Upa Jangmang, chule Reverend D. Doungel jong lungset tah in, chule advisor member a hung jouse lungset tah in lang hung khom hitin, ipiu hi ga lhau hite. Lampi taona hon, kahin thah nei ve, hiti. Pathen in damsel a, kum sing na dam na ti. Hichan chu keihon phat kahin lah thei u hin tin, aban conduct le mipi ho putna phat kan kilhoh ta u ka kipah uve. Tin muna phat mang ding umlou, tin vahchoi la ana sa kit u hitiuvin. Mi ahung thah jing ahi jeh chun, koi tabang phat mang nom um a le, phat thum khel khel umlou a, program kipat kah hi phat iman peh thei u ahi ti chu avel a kahin hetsah kit ahi. Lamkai pu vin. Bol ding nei nom amai le. Phat thum ngai louva man thei ti jeh chun phat ong themchan ka nei diu toh. Lonin chomcha khat. Inu thil chunga kahung ding nomin. Tuni hi thi ni, inu thi ni, len ni hi jong le. Inu vui thei ding, len thei dinga. Mi tia kikhop uva, inete atu chate jong anu jel thei a, anu kum 97 changei lang insin a damna phat pha ahin pe uva, tuna mi tia jong amau ngailu le inu ngailu a hung khop thei jeh uvin, amasapen in ahung khom mipi jouse kangailut nau le kaja nau salam kahin bol uve. Kei kahi le atamjo nahet lou maithei u hin, Seikho-on, Songgel la kaum in. Inu toh relationship on hi, phat sot tah chu kana kihet behseh pouvin, 2002 a kipat in, achapa la atah pen, U Hemlun, Doctor Hounengpa, hitoh hin, Champhai a Kuki nampi taokhomna, general election kana jaokhom leng le, kei hi ama toh tongkhom dingin secretary in lheng uvin, 2007 tokah chu kana tongkhom lhon in. Hiche kah sung chun atamjo hi, henu toh hin hung umkhom, hung lhakhom un kahiuvin. Amau hin sun ahin, jan ahin, katoh cheh u le amau hin ivailhun uvin. Ahile, henu hi kahet dan in, mi phatah, tamtah ve kache a, tamtah ve ahi kaneh vangin, aphun lam jong kahepon, jin dot ji, jin vailhah ji hi athem in, achu achate toh, anem heu chan kihou le henu hi, kagel sang le jengin. Henu tobanga minu, milim thei le, mi vailhah thei ding mi hi tam behseh ding kahepon, inu hi pachat sangtah kahin pe e. Chule, eiho loi kiti le, achapa tah pen U Hemlun ahin, amoute ahiuvin, amaho umlou ni le, kisei jongle, amaho ahet talou diu ahin na. Hijeh chun, keiho in ni hi iti kakihet uvem tile, kei loinu hi Ningkim ahin, ama inu monu jong Ningkim ahin. Kamin chang kakikou pouvin, jol jol tia hi, kum tampi hi kahung kikop noi tan, hahsa ni genthei ni kakidel touvin, lupsah ni dan in jong kakidel touvin, insung khat bang kala khom uvin. Henu chunga kakipana sangtah khat kasei nom in, jan hi chun, kachapa, kei langa katupa, atah pen hitan tin, mou kanei jou kum 8, kum 8 na in tupa khat kanei le kakipah behseh in, kipana maicham, pinchan pha maicham chu, mi phabep khat kakou khom kamang uvin. Hiche nikho lai chun, kakho uva jong oxygen kitoh a dammo aum in, koi tabang kakou ho hi kangaichat ho hi, insung boina aum ding ti kagel jing laijin, henu jong dammo ahi lai, ahi ding chu kagel doh in, ka hinkho hi nom thei pon. Jan hi la chun inu hinkho bei tale, kei program jong hi boi ding dan in aum in. Hijeh chun, jan lhan jong kapeh ding dol, kanu kangailutna kavetsah ding dol chu, akoma kana bol tan, hichea kanu koma kasei chu, henu, kakipah e. Ka program jong apia tuna, leiset hinkho neidalhah piu hi, kei jong neingailutna ahi ti kahen, nachunga kipa thu kasei ti chu. Kanu koma kasei na ahi. Chuchu kanu chunga kahin sei thu hin tin, aban le, U Hemlun le kajolnu le kajolpau hi, ngailu tah in, mun tin lhang tina, mun tin lhang tina, Kuki nampi taokhomna, kana jaokhom jing uvin. Kongpul mol a jong, ijat ijat khat, kakal khom uvin. Hichea hi amani umchan hi kavet teng le, ken kapha jou pon. Kum 5 kum 6 ken ti mopohna kahin lai u hin, anu pa lhon in, mol a kal lhon in, atao khom lhon in. Kei kahe jouvin jong ama hi president, ahilouleh chairman tiu hi atuh in, tuni chan geiyin ahin alai in. Hiche chun ataona in Pathen in, Pathen abelna in Pathen in asangin, atute kaven, achate kaven, ahile, doctor ngen, officer ngen, hou thu langa, ichapau neo pen jong, missionary khat, min, Bangalore la ham, kana hin, aumin, thu keiya ba le tuna hung kipatdoh ding ahin, api vui le vang a lap lou ding tai, i missionary pau hin. Ti hi chomcha kan sei nom in, chule, U Hemlun chunga record sangtah khat kamu hi, ama, inu athi ni, inu dinga aloupi ni, ahi toh kilhon in, ama chunga kaga sei nom hi. KNT Joint Secretary appointment, Doctor Doyapau presiding hina ana kibolna chun, Joint Secretary in ana kilhengdoh na ahile. Office lang Kuki Baptist Convention Office a staff khat toh kilhon in ipi um tam tile, Hemlun, KNT a napan ding ham, Kuki Baptist Convention a natohna nangah ding ham ti question, explanation kol amu tan ahile. Kagel in, hitin kachunga thu um tai ti phat chun, lekha khat, U Thenthang GS ahi lai hin, ama um tapon, hiche lai chun, lekha neo khat kana jih in, Pu Hemlun hi, KNT Joint Secretary na konin ladoh ahin, a member hina vang akikoi dan in. Hijeh chun Kuki Baptist Convention in ile them tu ti chu lekha kithot ahile, ama hi KNT a chomcha khat, Joint Secretary chu anga a, Kuki Baptist Convention a hung pension a, a pension jou a kipat na hi, tun chan gei a hi tanglou a, um seh le, lha seh le, taona hi bol u ahin, i nampiu damna dinga, hatah pan insung a jeh chun, tuni a tuchate jong, doctor jong, officer jong. Insung khat a doctor ni umkhom kiti hi, i lou a, hahsa tah ahi. Ama insung a hin, doctor jong hin aum uvin, missionary jong aum uvin, chuteng le, DSP jong ama insunga pan in Churachandpur district a inei uvin. Ahi lungmonpi le jeng le. Seilou thei kakigel lou jeh a chomcha khat amau phatna le Pathen abelnau thu chomcha kasei, kakipah e, sei kei ngaidam. Khat chomcha khat ngan katin. Tuni hi, thi ni man ni hijongle, nu hi vangpha kasai, ajeh chu angailu tamtah in kisukhom uvin. Chuche chungchon a chun, mi pha ahi jong khat hin tin weather ho, ti ho jong kisuse in. Alangkhat tah a ivel a hile, mi vangpha tah ahi, chujongle, tang seilou beh a, ama hi, tua ahin sei chung uvin a chun, nu lolhing tah ahi, ti jong chu kahin sei nom in. Chakhat, kei toh ama kal a kasei nom line ni ham khat aumin, kati chu ipi ham tile, KBC office phai a hi ana chengkhom kahiuvin, adih dih in ama hi kei kaloinu dinga hi achanu bep ma agel ahi. Mate ho lah a jong ama hi phutlou ahi, kei jong phutlou ahi jeh chun. Ei lungset dan hi achom be ahi. Hiche ei lungset dan chu tamtah aumin seilang phat lut be ahi. Hiti chun hejing uvin lang. Lungset di theisa ahi na. Practical a jong lungsetna chu tamtah aumin chu seida tau hite. Hichun tuni hin, phamo kasa lheh jeng in langkhat a sei a le. Ahin langkhat a sei a le, nu lolhing tah ahin, athi phat chan a thi ahi. Pathen in alungset in, hichun ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Hichu, ahi a line ni kati chu ahitan. Chule office min a hin, tuni hin, keiho lamkai Pu GS jong aboi in, office lang in toh ding atam in. Hijeh chun, phat hung kipan le, office lang a kihi vang a chu, phat neipi diu katahsan lou, hijeh chun kahung lou sap lut jeng ahin, hijeh chun kaphat u hi, kachai chole kakimu le kipu in ahin hethem uvin lang. Tohkhompi Evangelist Andrew, ama nu ahin toh kilhon a, chule kangailut u vetsahna hi, keihon jong, hia chu pon hapcha jong le kakhu nom uvin, chule office adang hung hon jong pon khu nom in eiva le, hiche jou teng le chun aban ban khu hitin, adih dih in, achanu ti le hi mai in, kei lon jong chom pen, ngailut vetsahna in, kei ngailut jeh a, ti ding ahi in, tun office kin, kaban ban hi, tun keiho phat chu hiti chun chai mai te. Tun office langa kona staff ho hung jouse chu hung uvin lang, inu lung, pon hapcha na khu hitin lim kilah khat, lim kilah khat hitin na. Hello, hello. Kum 11 um, hung lhing ding ahi, hung lhing tan, ijemti a, ilah uva, program a min chong lou, phat kamang nom velvel e ti aum a le, phat pe nalai uve tiuve. Koi le, phat mang ding, phat mang teitei ngai i um uva le, phat i man thei nalai u ahi, phat i hong nalai u ahi ti chu kahin hetsah kit e. Kisem kit ahi jeh chun, i hung kinop kha diu vin thil aumin, hichun phat chomcha khat, Pathen vahchoina pung makhai vel ga nei be ta ding tiuvin, hiche kah sunga chun ijemti a houlimna nei nom i um uva ahile program a min chong lou ho chun houlimna i man thei kit nalai u ahi. Tuin Pathen vahchoina nasa khom kit nalai u tiuve. Tilkhona tamtah kahin nei nom in, eiti jongle, tuni i nu in eidalhau jongle, sopi angailu sang hijat kikhop khom thei uva, phatah tah i um thei uva, kilom tah a, Pathen in leiset a kilan ahin, leiset a nakihel kit ding ti, hiche program lungpi tah mang thei dinga i um jeh in, Pathen kahin thangvah in, ahung jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi e. Tuni i nu kum hi vetna le lunglhai mong mong in, lunglhai um in kipa um in, i lung among hei e. Pathen in Samuel themgao koma Eli chungchang aseina a chun, Eli te hi a insung uva hi pasal kiti mong mong, mi mong mong, alukang khatcha hing lou ding. Alukang khatcha umlou ding ahi tauve. Lhana phatah kivui jong um behseh lou ding ahiuve. Tuna nao thi ding pa bou phatah kivui ding ahi ti. Hiche hi vet le tuni hi asei masan in sei tauvin. Lunglhai mong mong ahi i nu chungchang hi. Pathen lunglhaina, Pathen phattheiboh insung ti chu chomcha kasei doh nom. Mihem kum hi i pu Mosi ataona chun, ka kum u hi kum 70, adam thei tah kum 80 nati. Ahin tuni i nu hiche kum kha le na khal in, hiche Pathen phattheibohna ahi non iti dam. Sinai mol a Mosi in thusom alah chun, leiset chunga nadam theina, nakum asotna theina dingin nanu napa jabol nati. Mithing pul hi chu ala son kit in. Ephesi bung 6 chang 7 na khun, chate ho Pakai a nanu napa thu nung hi chon ding ahi. Nanu napa jabol naphatthei a, leiset chunga nahinkho sot in ti, thupeh toh ma thupeh ahi. Thupeh toh ma thupeh ahi ti ahi. Pathen in mihem asemna hin, kunyam pan na ti ti nong te ti nong. Asemna hin, mihem misa ho, mi masa ho hi kum 1000 ding didi ahi uvin ahi. Hung kem jep, hung kem jep jep in. Ahile, ajona mihem kum 120 in ding kit ahi. Ahile gospel la hin, gospel langa hin mihem kum hi akum asei kit talou chu. Twimei tabang jaba ham papa bang ti kit tau chu. Hiche twimei tabang jaba ham papa tabang gospel na sei a. Ipu Mose na taona kum 70 kum 80 ti khat lang pia inu Adam hi tuna hi lam lam thei ahi kati. Lam ning kati le kei a sei te ma ka lam lou. Atah ba kalung hei ka kipah mo. Phat sot tah ila talou ding ahi. Tuni hin inu thina kona eihon ipi kilah nom kati. Athi tai mi khat chu athi e tile, athina kona hi eihon ipi apha kilah nom ti ngaito ka ngai, ngai kati. Hia chu Isaiah bung 1 chang 18 in, hung uvo kihouto ho te tina. Nachonset nau thisan bang jongle bu bang bang ka bansah ding ahi. Sandu tia ju jongle kelngoi mu jongle ka bahsah ding ti chu. Hiche hi. Tuna hi inu in eidalha tauve. Ahung jouse hi Pakai toh kimuto na ready a ihi tauvam. Ikigot soh kei tauvam tuni khatvei. Ajeh chu mihem chu khatcha hinga vana kal ding kium lou ahi. Ibonchauva hi thina kona hi Pakai kom ijot soh kei diuvin. Hiche na hi Pakai toh kimuto na diuva hi ikigon soh kei hitauvam ti hi. Nute ho, pate ho. Hiche in pha soh kei diu ahin. Hiche hi ngaito pha, ei jong kingaito ding kigel u te kati ahi ne. Hichu hin, tuni hin, nam gal lentah, boina lentah inei uvin. Ngaichang tamtah, alung kimu lou um nalai. Kivui maimai hi vanga dei banga kivui khat jam talou. Hiche jouse lah a, hiche insung mite, phai a kon hung doh jongle, chenmun, gemun kitup tah anei uva, tohmun thamun phatah tah anei uva. Tuna ngailu chang chang toh hitabang kin loupi tah, kin theng tah iman thu hi avel Pathen kahin thangvah kit e. Achaina kasei nom chu, M. H. Thomas chu, ama hi Rajasthan a um ahi, Kota a um ahi. Tun ama adam tapon ahi. Adam laiyin aman nu neilou pa neilou agel khoh behseh jengin. Nu neilou pa neilou hi million khat kavah thei ti chu. Eihon icha inao jong kivah jou lou. Anu apa umlou million khat kavah ding ahi ti. Ahile, nu neilou pa neilou ho dinga in asah lai lai hin, asah gon hin, sum hi 1,50,000 ngai ti chu. 1,50,000 hi Pathen koma taona tohna toh toh kop kop lai hin, Kerala a anu athi tai ti. Pastor pu Kerala a anu athi e. Tuni maman ticket hin kalhung leng in, nang kani nga diu nahi e ti ti chu. Ahile, aman jong, hilanga sum 1,50,000 ngaicha kei pa chu. Anu thina tilou ho ta, ticket kila uva atia le. Mihem tamtah. Pathen mi, Pathen mi ahi. M. A. Thomas kiti hi. Anu long nga dinga, adok dinga thina chun. Mihem 10,000, 10,000 ni kikhom e ti chu, Kerala chu. Ama alhun in, anu long chunga ahoulim e ti chu. Anu long chunga ahoulim ahile, mi 1,500 in Christa hina kicheh tah kimu ti chu. Hallelujah. Atuna anu thi chu tong jala. Tuna eiho ithiu chu tong u ta kati na. Eiu chonset ji, eiu phatmo ji lou pu chu. Eden hon a Pathen in eikoipi pau chu in phat u hina. Chule akum lhingsetna in u eidalha kit chu. Ilam lam a le di bol dom kati na. Mi 1,500 Christa huhhingna kicheh tah amu chu, M. A. Thomas in u ton dan dan chu. Hai le le, asap le le thei tah chu. Ahile, anu chu lhana dinga hi, apoh uva, agavui uva ahile. Ama hilanga in asa chu 1,50,000 a chuti hi jin. Ahung kile lang uva hin, lampi a hin, nupi meithai khat ana ding e ti chu. Meithai nu chun, Pastor pu ana ngai in, hiche chekna khat ape ti chu. Janhi masa lang chet chun, kaloipa hi accident a thi in, ex gratia hi government in 2,50,000 eipeh uve. 2,50,000 hi Pathen natong ho kape dinga kanga nga jeng ahin. Tunin nanu thin in nang nahung in, Pastor pu chu nangin, nami se a kholai tah khat in namang in tin 2,50,000 chekna pe ti chu. Pathen thangvah in nang. Kati chu kan kati chu sopi te, ithi u jongle mo ka mo ma bol pou te. Pathen, ati ho jouse jong hin, Pathen, kei jong kathi ding hin, Pathen toh kikah hoi nam ti veu te kati na. Thomas nu thina mi 1,500 in, Christa huhhingna nei bangin, tunin evangelist nu athi, anu athi ni jong hin, inu thi ni jong hin, mi li mi nga pen Christa huhhingna kimu le, icheng dia thi man tam hitam kati na. Hiche chun ihung ithi soh kei diu ahi. Hiche ni tuni jong hung uvin kihouto hou te. Nachonset u thisan mang le bu bangma kabansah ding. Sendup Jesu le kelngoi jong kabahsah ding ti Pathen asei hin. Tunin eiho jong phaten kigong hou tin. Tunin inu va konin eiho jong ihin dan u, ichi dan u, le pakit u te ti hi. Ahung jouse, Pakai mina temna le tilkhouna kanei hi kakipah e. Patna lam ana nei ta hitiuvin. Tua houlimpan asei ma banguvin, tuni nikho ipiu inuvin eidalhah nau hi iga ngaito a ahile, ama jal a insung vangphat ana umna ho chu tunia aman eidalhah u tan. Langkhat a igel a ahile, hiche phat ho chu ngaichat um mama ding ahin, ihen lang jongle hitobanga nulhingsetna ipiuvin eidalhah u hi igel a ahile, kipa aumin, kum 97 eidampeh u hi. Kei jong hitobanga vuina phat akiman lai ho a, akimanna program ho ahi, kum 97 ana dam a, mi alungdamsa lhahdohna tina hi, kon danga kana pan, apatna ahin, hichun hitobang chunga kana pan, kahung pan thei jeh in jong kipa um kasah in, tuni nikho a hung khom ho jouse ibonchakei uva chungin Pathen phatna ama jal in iga phongdoh uvin ahi. I program u hi hin simlhang katin, LP Hatlhai Haokip, kum 97, lungdamsa lhahdohna le vuina kin gon. Apen kum 1928, athi nikho 28 September 2025, Sunday. Amun Mini Secretariat Quarter. Akivui ni 29 September 2025, Monday. Aphat 11 iti u ahin, 11 chu ana pel tan ahi. Minister Reverend T Thangkhosei Haokip, Church Pastor, KBC Central Church, B Vengnom. Program phat vop ding chun Pa kipatna taona, Pa PS Thangkholun Haokip Deacon. Houlimna phat khatna pute phat ipe ding u ahin, anina a inneite hintin, thumchanna a khosung Village Authority, alina houbung. Hicheng chu phat mang ding ahin, in muna kon lhahdohna le thivuina kin minister in phat eihin lahpeh ding u ahi, kin thempun. Houin muna vailhunna taona ti, chulai hin houin muna itiu hi idatmo maithei ding u ahin, lhana kona hung kile phat le thil midang dang ho chunga chu a in neite in mun hi kile jut kit ahi. Tunia vang hi, hilai mun hi lhana kona ile jut ding u ahilouvin, lhan muna kin ihin chai phat u le B Vengnom KBC Central Church mun ijut ding u, hiche lai muna chu in neiten anu, ipiu, mina ankong asem hi, asem u ahi jeh a chu, houin mun a, houin mun ijot soh kei uva, hilai mun a chu ankong umna inei ding u hi ahi ti chu, iga kihetsah u, iga hilchen u hi ahi. Hichea vailhuna taona eineipi ding u, Pa T. Haolal Deacon hiding hi ahi. Chua kin thempun phat ahin man phat le, vahchoi la isah ding u, thina lui gal a khopi hoitah aume ti la chu isah ding u hi ahi. Chun ibonchakeiuva ina simdoh sasa u hihen lang jongle, Pi Hatlhai hinkho thusim simdohna ga nei u hite. Pi Hatlhai Haokip hi 1928 kumin Buljang Vangkho, Ukhrul District a ana pengin ahi. Ama hi Late Pu Thangjang Mate le Late Pi Veichin Mate chate nga lah a athum channa ahi. Apenpi asopi ho khatna a Late Pi Hatngai, Late Pi Deiva, Late Pi Holkhothang, Pu Holkhothang. Lina a Pu Jangkhothang, Pu Jangkhothang Mate hi aji chate toh T. Champhai Vangkho a acheng uvin ahi. Pu Late Chungkholate Haokip toh 1948 kumin Buljang Vangkho a ana kicheng lhonin, aloipa Pu Late Chungkholate hin June ni 4, 1982 kumin ana dalha tan ahi. Pi Hatlhai le aloipa hin Pathen gopi cha gup anei lhonin, amaho chu khatna a Pi Nemjalhing, wife of Pu Jamsei Haokip, Chahkap Village. Nina a Evangelist Hemkholun, husband of Pi Nengkim Haokip, Ministry Secretary, Tuibung. Pu Ngamkhothang, husband of Pi Hatkhoning Haokip, Vajing Village. Pu Hemkhothang, husband of Pi Neilam Haokip, Guwahati. Pi Chinkhonem, wife of L. Pu Henneihao, Pulamte. Agup channa Pi Nemjaning, wife of Pu Honkhomang Haokip, Chahkap Village. Pi Hatlhai hin 1974 kumin Pathen ahin hou panin, hinla Christa a penthahna chu 1977 kumin ahin nei panin ahi. Christa a penthahna ahin nei jou July 23, 1978 kumin Pastor Lengkhoneh Vaiphei khutna baptize ana changin, ana change, 1990 kumin apenna Buljang Vangkho ahin dalhan, achapa Evangelist Hemkholun te toh KBC office Imphal a ahung cheng tauvin ahi. Kum 1999 a panin May ni 4, 2023 chan Langol Imphal a acheng uvin ahi. Gal le tol jeh in May ni 8, 2023 chun Lamka lang ahin jon uvin Ministry Headquarter a acheng uvin ahi. 2010 kumin, 2010 kum a panin thajung nat anei jing chu ahung khohset jeh in, jo chanin ana kijen in, hinla damthengna tahtah chu anei thei tapon ahi. 2013 kumin, 2013 a kipat in, athi nikho geijin ama le kisinsah jou, ama le ama kisinsah jou talouvin, insung miten ngailutna neitah in ana jen uvin, 20 September 2025, 6 PM in angailu acha le a insung mite cheng dalhan ana che masa tan ahi. Pi Hatlhai hi natong hat, inchen ngailu mi, minu ana hi. Hijeh chun neh le chah kilhasam louvin inchen ana vekol jouvin ahi. Ama hi damtheina gelkhoh mi, adamlou teng jongle aphatcha lou le ai kihol a kijen jing mi ahi. Hijeh chun ana damthei in kum 97 chan adamin tuson son great great grandmother jong amel amu jouvin ahi. Chule ama hi Pathen he taona ngaisang, mi ngailu, thilpha bol, chimtih neilou ahijeh in ama ngailu jong mi atamin ahi. Ahinkho thusim le ama a hina ho iga simdoh ho jong chu igel in ahile aloupi mama jengin kum 97 sung chu Pathen in hitobang hina ana nei jeh a Pathen in hinkho apeh ahi ti iga phondoh be lam u hintin, tuhin iphat u apatna program phat pat taona eineipi dingu Pa PS Thangkholun, Haokip Deacon, ama hi phat kahin pe ahi. Pathen henga kipa thu sei ho te. Van ho jouse pon banga hin songdoh Pathen, leiset bolpi khom hin phutdah a, nalim le namel banga eisem uva, nahin eikikopi hung jing kahou lai u kapao thei u Pathen, namin loupi kahin phu, namin loupi kasoi ahi. Pathen nikho le phat ache jing jeng bangin, kahinkho jong ache jing jengin ahi. Tuni jong Pathen janlhah in kangailut tah u kanu Hatlhai in Pakai, angailut tah insung mite jouse le keiho jouse dalha in, Pakai tonsot gam a nang kum toh kibanga hing ta dingin nangman nakoma nana kilah tan ahi e Pathen. He Pa, tuni hin ama ngailu a mun chom chom a u le nao tamtah kahung khom uvin, Pathen, mihem nasem hi thil dang toh nei tekah thei pouvin, nalim na namel bang neisem, ngailutna neipeuvin, lunggel ngaito tamtah, apha tamtah neipeuvin. Hijeh chun ganhing ho tobang kahi pouvin. Chule nangman jong mihem hi, Pathen, mi leiset a lah nasem mihem hi, kathi ding u, leiset a kilah chu leiset a kikoi kit ding ti neitepeh bang uvin, nathutep bang tunin jong hin, hiche kanu hi atahsa lungdamsa hi mihem kihol a um thei ding ding ahi talou jeh in, alung ui lemna dingin kahung kikhom uvin, vahchoi lang kahin sa uvin, tua hi program jong hi aban kahin sujom kit ding u ahin, lungset tah in Pathen tunin hiche kina dinga nalhachap bang hin dinpin lang, candle pol bang hin dinpin lang, chule lhan lama kajah u jong chu kisukha kitokha umlou kajah uvin, chule Pathen lhacha ho adang dang ho jong phatah a che jing kajah uvin, hitah lang program hi aban kahin sujom kit ding ahiuvin, lungset tah in kamau hin pu jing in lang, achai gei lhan mol gei in jong, houin mun gei a dinga jong aboncha phat ho jouse, keiho jouse hi nasopan nakhut thenga kalhandoh soh keiya, neipanpi a nahung op diuvin, soh jouse chu Pakai Jesu Christa eihuhhingpu mina nahenga kahung tao ahi. Taona lungmon umtah eineipi u Pa Thangkholun chunga kipa thu isei uvin ahi. Hi program u aban chejom peh hitiuvin, tuhin houlimna phat ipat ding u ahitan, houlimna eineipi ding u hi amasapen tah a puten phat einlahpeh ding u ahin, tuhin pute phat kahin pen ahi. Abonchauvin chibai nabol jou hijongle, kamu ngailu a, ama vuilimna dinga, ama kinah hung la jouse, Pakai Jesu minin salam kabol e. Sopi numei thum kanei, li ahin, khat adonga lai jeh in athidoh tai. Ajeh dei masangin, kapute ho thum hi Pathen lungset jal in, hoitah in, chule 70 chung lam ahile, in ahinkho hi thina in ana mang uvin ahi. Ahin kakipah e. Mi tampi tilhou mang jong aume, thingtha jong aume. Chule, gal a louva, ahinkho kihol mo mi jong aume. Ahivangin ka u te chengse hi, hoitah in Pathen ngailu a, Pathen tahsan a, insunga mi naupang cheh ahiuvin. Ahinkho jong phat hoilai lai in ahinkho hung lim khan Pathen kathangvah in ahi. Tuchunga nu hi ka u te lah a ahinkho lim le hi phat hoimo laitah khat hung hi kha ham ti hi kei jong gel ahi. Ahivangin Pathen in itaona u sangin, phat hoilai tah khat a ahinkho lah jeh in Pa Pathen thangvah in. Ka u te thum chu kahin, amaho jong kasei bangin, akum jong lhom behseh hilou, tam behseh a mi valat jong hilou, 70 chunglam beh in thina ana toh uve. Natna kon in imun a hoitah tah in nomtah in ana thi uvin ahile, hiche jouse jal in Pathen mi lungsetna ahi ti Pathen kathangvah in ahi. Tuni jong ka u nu hi, higal laitah vang chun mun khat a dalhah na mun khat a ti hi kei lungkhamna ahi. Ahivangin kei lungkhamna chu Pathen in arei pon asao ahi. Kipahpi a tua lungmong sel a insunga mi in athi in Pathen koma kipa thu kasei e. Imacha amaho dingin bol diu hijongle, katute hin kei ijonna hi tu hi athumna ahitan ahi. Tehse ho thusei le, khang thum chan gei a jon, tuni jong kit ven lang hile, men mei a pi thei. Tehse ho thusei. Hin amaho jong lunglei sel, tidam sel in hinkho men uva, cha le nao jong hoitah tah nei jiuvin, Pathen in Pathen bou iti kahen, Pathen koma kipa thu kasei e. Tunia ka u hi, ka u Hatlei hi, pasal tah ahi. Tia le insunga dinga jong, ajeh a dinga jong, ahoi a dinga jong le, apatna jousea pasal pon a pang ahi, ti kasei ahi. Keiho dingin jong achunga thil tampi eibol u ahi. Keiho dingin jong thilpha chom chom tampi eibol u ahi. Ken ama dingin ima bol u ahi. Tuni toh khilam jongle, ama nei ngaidam ati, nangho ngaidam kathum ahi. Chule insung mite, atute achate hon achunga abol khel, atoh khel thil ama jongle, ngaidam ati, insung mite ho ding jong ngaidam kathum pi ahi. Ama hi ana hi mi neh toh kilou lou ahi jeh in, jen jong jen a ahi, bol jong bol a ahi jeh a, aman jong achunga chan ho, acha khel na ngaidam jong katao e. Hichun thil tampi sei ding aum e. Hijongle, chomcha kasei nom chan chu hintin, tangtute ho insunga damtheina Pathen in pen tin, abonchauvin, aji achau hen lang, atute ho jongle, Pathen in amaho jouse atheiboh tahen tin katao ahi. Chule ka u nu jong. Ti alungdam sa ti jeng jongle. Insung mite toh khelna le, u le nao bol khelna, lamkai ho bol khelna um jongle, abonchan ngaidam pe tin, ka u nu koma ka taovin e. Ka kipah e, ichan chu tante. Tuin abanin insung mite, inneite phat ahin, inneiten phat hin lahpeh kit ding uvin, phat ipe ngal uvin ahi. Bible chang khat kalunga hung kilang, ti chu tua hung kilang ahipon. Insunga kin kanei seh ule, program a jong kana koidoh jiuva, sim jong kasimdoh jiu, Bible chang khat. Tuni hin kipa golnop ni ahilou jeh chun program a kana chonsah poi. Hijongle kasei ding ahi. Psalm 121, chang 1 chang 2. Kadah in, hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi a hung ahije. Pathen in athu abonchauvin phat athah pen Pathen boh ding ahi. Kanu chungchang, hiche jong hin imu soh kei tauvin. Asei hon jong, tichun, loi le gol, kapu nang sein, kasopi natohkhom to nang sein. Kanu chungchang a hin, Pathen loupina hi kamu e. Pathen phatna hi kamu in, Pathen kathangvah lheh jeng in e. Jouva sei masona sei bangin, tulai a alung kiphong jou lou, phong lou. Koima chan a-op lou. Hitia hi gamdai a um a, insung min jong vui thei talou. Hitia hi mi tamtah lai in, kanu hi phatecha chan, keihon jong jo chan in, limbol thei chan in, kalimbol in taona ngai piu le. Ahin, janin Pathen program ahung lhung tan ahile, hilai chun ima sei ding kipon, Pathen khut a program ho kimu koi lha jeng ahi. Tunia kanu ngailu a, chule kanu sopite, chukit le kei eingailu a, kaloi kagol tohkhompi, kasopi ho kanao, kaloinu kaji ngailu a, aman nungsangte, loi le gol adang dang, chule chate ho, Haoneo hin, Vahsi hin, Lilin Chongboi hin, Mangcha, Minlal, loi le gol ho jouse jong, ichan geiya khohsahna le ngailutna neihin nei uva, natoh diu kin tampi, na program tampi um jongle, tuni chulai muna kangaito sanga sangjo le hoijo le phajo a, tujan a pat a, houbung langa hihen lang, jut langa hihen lang, women langa hihen lang, heng le kom lang adang dang kanam chan kikhompi ho ahiuvin. Tichun mi tampi tunia ho jeh beh beh tujan a lai kikhom ahi. Tichun kin nei, ana dammo, tehse, ahahsa chu chu te jongle, khangthah, nungah gollhang tampi hahkhoh ahila, mitsing louva um ho, neh thei ti chu don thei ima phat phat nan bol uva. Insunga keiho jong kahiuva, Mongpu langa, Shillong a hin abol ho pi kaven e, kachan diuva lom lou tah Pathen eichan jun, Hallelujah ti Pathen kahin thangvah e. Kei le kansung mite keiho hi nahi, nasei uvin ahinla, hichan gei chu, ngailutna jal a, kipachatna le kipana jal a nasei uvin, hichan vang chu kahisah pouve. Hinla Pathen lungsetna kachang uve. Pathen in eingailu uve, eilungset uve. Eiho jouse eingailu uve, keiho eingailu uve. Idiuvin Pathen aphai, keiho ding aphai ti jong hi, avel vel a kasei nom e. Kanu hi chulai jong akisun tan, themkhat jong kisun sa jong, kisun ta jongle. Ama hi, amin hi, apodoh pe, Hatlhai akiti le hat mong mong hi. Natoh hat, kapa toh atoh hat kibang chet. Kei sung kavang phat nau hi. Ta, Haoneo nu, keini jong katoh hat kibang chet. Kei sanga ka ama hat jing sa. Ani le Thangneo jong tu ti kit. Neilam le Thangvom, Hemkhothang khu Thangvom kati. Aneo lai ana vom e nei le. Ta Ngamkhothang hiteu, kei bana pa hi, aneo lai chun hom tho ta Thangneo, Thangneo kati le, Thangneo achi pe ka le. Ahin kapu te hi, keiho dinga sana tum tabang ahi. Boljang a keiho pen masanga pat ana chengkhom kahi. Kei hichan gei kahi lai hin, kapu ten Burma gam ajon ta. 1967 na chun Burma ten, no, Burma mi nei pouve, India mi nei ve tin an nodoh. Hicha chu Boljang mama an jot kit. Amaho chin uva kei kholai mo go he pu ta mau le le chu kahi. Kapu te kakou hi. Hiti chun tuni changin kapu ten eilusei eingailut nau hi, ken kasumil thei pon. Kei jong kapu te kasumil thei pon, ati lang hi, tunin kaseidoh nom e. Koi jal ham kanu jal e. Tua kasei kajite ho jong, Neilam jong hi kapu ama chanu. Ani chan ahi. Tuhin Guwahati a umin, ajipa Assam Rifle in join, Assam Rifle a hung uvin, ama jal a kanu hi sa, alo hung ve, hung se. Tichun, seiding kaipoi kati uva, sei sei la sao kit ding hi, chom chom in nei ta. Seiding helou le na, kinga la khat, isei le kinga thei lou to, um ji chu. Ti khat hin kom kivo e. Hin sei chom tang kati. Chulai kisun kou, kapenpi ho hi. Numei sese khat veng lungdoh thei vo, ka u le ka nao teni. Hilanga, kei langa hung phamoi ka u Nemjalhing. Taichakah ma haosapa loinu hi e. Khulanga nu khu Chinkhonem, kapi, kanu nu, kanu, kapi min pu in, ka u ahile kapa nu min pu. Alaiya khu aneopen Nemjalhing, Nemjalhing, Nemjalhing amani hi min pu kha in, tun jong Chakah a cheng khom ahi. Pathen lungset in kabon in kadam tou tau, kipah e. Chule hilaiya kijih lou khat in sei leng, kanu hi amin pu, ama min alah a, min lou iti da, min pu iti da. Mi gup chanute, tute ho amin ahi. Lheikhohat amin, abana Lheineikim, Kim um am? Hung dingdoh temo, oh, henge. Lheikhohat hi tun Monpung lang amin, Hekim hi kahung jam khom un. Tun Vaisun lang, Vaisun lang. Ahile abana hin Lheijahai. Ama hi anam tapoi. Abana Lheineichong, Delhi a staff nurse ama ahi, natongin insung mi khulou amin. Aman majat chun hungin, a family toh hungin, api lhahna, ahilou le insunga custom achanu ni, naopuina kin chu hoitah in abol in, Chongboi, Lheineichong. Apa hi kei noiya pa, chanu Lheineichong. Abana Lheijanem. Lheijanem hi kanao aneopen pa Hemkhotang chanu ahi. Abana Lheineihoi. Jouva kanao langa Pamlong nu Chinkhonem cha ahi. Keiho hin chanu khat khat cheh kahi. Ahile kanu hin kei chanu khat seh seh um hi, namin nalosah ding nakilah ding hita, kanu vin asei a le, khankho abol in a u nu, kanu Len, Nengvah, kanu Nengvah, Nengvah, Vahneithem, Thethem, Thethem, ama Motbung a tun aum in ahi. Ama jan nung khat chun, aji toh, achate sese toh hung uvin, hapta khat jen hiche lai a aum in, thil jouse ijakai bol tuna hi, hung ding kisa hung tahih in kati. Khat vang vang chu inko a mi nga mi gup kikhol jin a, hilang line a seat gup ki reserve kiti chu mo thu. Hia chu tu chunga hi hung da tan, khat vang nung a chu kin jouse na kichai tan. Chule, Lhaijanem hi ahile, kanaopa, aneopen pa, chanu chang khat kanei cheh chu. Ama jong tun Kangpokpi la aumin. Pathen lungsetna kachan khat chu, lim tuiyan na chun, chate hon adon adon a lim hon kap don a in sunga kaneh khom u. Kitim sela, langgol a cheng khom soh kei kahi ven. Chagi dil phao se in thot na kei. Kam chana nom thei. Ahinla, Guwahati a insung mi, houbung mi, aja chasun Neilam, kanaonu Neilam koma, aga jan to ne. Bangalore a kachapa Minlal, Tongminlal, ama hi apulen, kapalen min pu, Tongminlal, aloi ho nga sei lang ho a, achi uvin. 12 chanin atou khom uvin. Chuin mi nga mi gup achi kit un, hoa hila tou hita. Choi ka ven da. Ima hilou te insung hi cheng a Pathen phattheiboh kasan uva, adon adon a min eikhohsah uva, chelai a hin, Guwahati hin, Bangalore hin, choi. Kachan diu a lomlou kachan u hi Pathen kathangvah jeng ahi. Kasei nom. Kachate ho hung ding a nopna thu asei. Ai, macha ho poi. Mite bon hicheng a, eihoi vangphat u la kati. Veteng a houbung ho, sopi u le nao, phunggol, changgol, inam chanpi, mi tampi jan maipi nakhohsah uvam. Keiho, avangpha u hi ne kati, kachate, kanaote, abona, tuiya na chu kalhamon e. Ahile, May tarik 3 in hung boi tauvin. Hichea chun, mi tamtah hi janin ka in uva hung dimset in achung anoi, arukham. Ajingin, jingkah matah che loi, an neh jou a chu vai che loi, keiho hi kigodoh thei mong mong lou. Kei kalungmo jing, potdoh ding gel talou tai. Kachate, kachanu cha ni, kanu thum poh di chu. Thethem le Lelen hin, aloi ho, Lamphel langa ipi ti tam, 2nd MR, 1st MR, BSF langa, CRP ati le, mi adim, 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 adim. China ding kihe talou. Ahipoi, hepa, itum taute. Ima ti poute. Kam keu nung ngai thei lou. Eiho hi jan hung thim keu ta, pung 5 makhai. Ani kanu bei phat dan tah chu in kadalhau chu. In kadalhau a tuna um teni. Kachapa, aneopen Tongminlal. Kachapa, kanaopa, alhompenpa chapa, Benjamin Letgogin kapa min. Amaho chuchun hemin kito atahsa len. Kei jong kapa pon. Kanu chu mi len ahi. Keihon khatcha kitham jou lou. Amaho loi chun fencing mun a kibol go chu akalhah uva kanu hi atuten apoh a gari mun a army ho gari a chu ahetdoh lele ho. Tahi, apoh pen teni, Minlal le Letgogin, Benjamin aman tapon. Ajao then tapon, khat Bangalore a min khat Assam, Tinsukia, aman training PG abol hi, aneopen pan chu. Mit langa na. Hiti chun, mun tina kakithe cheng ahivang, kaumna mun cheh a mi lungsetna kachan u ahi hiche, Pathen lungsetna kachan nau, kadiu a Pathen aphatna ahi hiche, kamu lou ahi. Khat sei be leng, eiho lai ni hesoh kei jiuvin, Ahouinna taona kima hon ve kai la pung gup pung sagi pung get kah hi thum vei thi a mei hi thum vei hung vah ji. Kah le li vei chan. Tui ana chu kanu akichai a pat a tui kah pung sagi a mei athi chu. Jan khovah hi la mei khat vei cha phelou, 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 mit jong mit lou hi. Hiche guhthim a Pathen in eilungset nau hi kamu be cheh cheh ahi. Hichun Pathen avel pen kamu ahi. Kei hi akah le, ilou chakhat na hi kalung hom a, i em khang ti teng le, hung mo, Jesu hi khat. Katunu, kamou ani channa, Songboi, cha, kum khat, tarik 15 chu kum khat, birthday kaman. Achingin, afelin. Hilai a hi anu office a kai a, PM Prime Minister pa kona anu sut le jan a office a tou chu. Phat a phai keu ko mama. Bong noi che ma, thip ka ma. Hilai apa nan dop ma le, apa kal kha so la, adal la. Kot langa ko a, pan kot langa na le, noi langan ko a, moi la isa a hung e. Hilangan ko a, commando ma ko a, tula a ko a dinga, chi jala pi ko ma, chi be ko bol chu. Api jong a song lama sa pen pen ko hi jong le, kei jong in nikhat la thum vei vei chi be bol chu. A ko ka chi pu pu le chi be bol. Aya chu api na san le ama no san a. Chu chu. Laitah chun kalung sunga dukha chu chu. Tunun a email he chu pao thei lou vanga. Vahu chu chi lu na aban le. Hong neo le washroom apa len le anu len room a chu aban le chi ching koma kitchen a chi chu. Iti kha lu katunu hi. Ching a ching. Chau se ka gel. Oh. Ka kipana le, ka la ka lhin dong na hi. Ka la kipana thi jong ahi chu. Hiti hin um chu. In kan dalhah ding June tarik 4. Kong kigo ta. Ka lungmon dan chu jing le ta kinung che taring ka ti. Ahivangin ka lungthim a gel ru. Ka in ka lou ka ve thil kihol se macha kipolou. Gari jong li kidalha, aneo li ali. Job min, kang pena kasagu ka pin ka ti chu. Bible chu chu, petta ka lungthim a hung kinga. Hichun tuni chan gei lungmon sa ibu ne kan ko te ho. Pathen ka thangvah le jeng. Ti chu. Tuni hin, akipah lheh jeng in ahi. Kanu hi la kisei bang ahin. Pathen jong agingin taona ngaisang, Pathen natoh na khat sei inge kati. Non Christian hi chu kanu le kapa hi. Gambia hi envelope ahom uva le. Min a Christian family cha cha kila, ama jong ana kila chu. Ahile envelope a hi tua mission box a ihet bang ahi. Sum an het uva conference, Gambia conference a result an phon uva force a lai chu. Pathen hou lou lai chu. Chuchu na ama quality khat kasei. Mi vang ngailu e, mi ngailu e. Thilpha bol chin lou khat ahi. Chuchu. Kasei bangin, sei ding atam in, kanaovin jong hin sei intin, onion nun jong chomcha cha hin sei intin, ken hichan chu, kagel bangin kijih jongle, kageldoh lou ding. Aphat aphat na Pathen eipeh ho. Kasei nan sei dinga kilom lou kasei kha nei ngaidam un lang. Sei dinga pha ahoi la thei ama le Pathen loupina ding. Boncha lungthim a Pathen in malsompi tahen. Kakipah e chan chu. dang dang, program dang dang hile, ijakai a kavasei chu kangaise thei ahitan. Kanu. Ei lungset behseh jeh a kapoi u hin na. Agi behseh na. Ni jongle, ei ngailu, ei khohsah, kanu ngailu, insung mi ngailu, mi hijat nang kikop u hi nachung uva kipa thu sei jou lou kahin sei e. Jaum tah minister pa ahin, jaum tah haosa ho, ahilou le officer tamtah, u le nao ho, naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Mi adindoh kasei ding tampi aumin, kadindoh lou kalunga kagel jouse kahe pha lou. Hijongle, tuni kanu, ani khu, ani loupi ni ti ding ham, akin achai ni ti ding ham ahin. Mi ijat nang kikhop khom uva, hitabang kanu lungdamsa hahdohna, jo kham kham ma ning kithopiu, lunggel a ning kithopiu, thagum a ning kithopiu, mitlhi a ning kithopiu, nei le gou a ning kithopiu jal un nachunga vele kipa thu kahin sei e. Khoni nei tabang kahi ding. Champhai hin Viangbung ahi. Khoni teni jong hi, houbung ho jongle, haosa ho jongle, lungkim ding katahsan poi. Ani alang tuni gel a na khoni teni kachung uva nalungkim lou ding hi kalungin min kamun. Jongle, ipi ham, aji sang le gal ji hi ti vel lang, avat jouse nei ngaidam in ti hi kasei nom ahi. Tuni hin, houbung teni khoni hapanna jal in, molphona jing jousea, imacha nei molphosah uvin. Hiche jeh in nachung uva kipa thu kasei ahi. Chuti lhon chun adih dih hin, kapa 1992 a, 82 a eidalhah ahin. Kum 42, 43 tabang hi kanun eiumpi u ahin. Kapan eidalhah vang hin, pa khat kanei in. Kachapa atahpi na chu ama min kapusah ahi. Ajeh a ka u in asei ma bangin kanu in khankho abol in. Kachapa atahpi in hi kapa min, anu kapa min la te kati, kapa a kanu in. Aphanai, jongle, na u chate, na naote, adang dang hin la nante, nanga hi, tu le tua, insung vetup eingailu pen, na pu min na la ve ti, kapu Jangkhothang. Thang min. Ama min kala. Tuni chan gei kan sung uva hi. Kapa umlou vanga kapu hin eive nom. Abanin, kapu jong Kholun ahin, kapu jong Pao ahi. Ka insung uva hi mipa dinmun hi, kapu tia kona mipa dinmun, kapa neilou lam hi sum leu hi la hi, hinkho kaman u hin. Kapute chunga sei jou lou, kipa thu kasei ahi. Kanu toh kakikah hi, imacha sei da tai. Kasei thei. Ipi jongle, tuna hung khom mipi ho jouse, jing le thai a, phai langa chu jing le thai le, ani puni ma kibol pon, ani ni thum lang le, kosa kin nga tabang a kibol ni. Hiche phat le hin, akikou jouse, tuna agim ho hi, abonsa kikou ji ahi le koima hung jou ji. Hichun jan lha ka u toh kakihou le, kanao toh, insung mite ho toh. Phat jongle tuni hin, kin ho, henu minin na chu tong lha taute kakiti uvin, ajan jan in, gancha kahol uvin. Ahile kapu ten jong, vohcha le, na le, an tulo kit. Hia chu tuna hung jousen, kanu minin. Gang le gang a nakitong thil kibol ahi jeh chun, imacha atui adong um pon tin, abulhin jong umlou ding hijongle. Kin jouse kichai phat le, kam phat cha cha hijongle, joa conductor pan asei ma banga, biang nom ho, in langa khu. Isokhom soh kei uva in lama ikile diu hi kahin tem kit in ahi e. Tuni nikho a hitabang kin a pan eilah diu lhacha ho. Chenna puilui chu hile, itu icha ibe manchah tam, manchah tampi um ding ahi. Jan lha chun agang gang a mi kanol chun koimacha kahe tapon. Onlal ahin, apu Jamlal ahin, Pu Jammang ahin, koi koi ham, kaban kou khom a, ei, nangho nakipei lou le kati le. Tu le be um talou, tu le cha um behseh talou a. Min pha dinga lom, angam sum sum jouse amin pha uva tuna kin ho hi amona atoh hin amaho chunga jong kipa thu kasei, aja ding ho kasei hon aga amaho chu khulam le ja lou ding hijongle amaho chung jouse a kipa thu kasei ding ahi. Hiche chu hin tin sot ta seu le lhing dih dih lou ding chan chun nang katin. Thilpeh neo cha cha kahin bol nom uvin. Chu kamounu Vasi le koi ham le nahung kitho dang. Hiche ho chu ahoi apha jong hipon tin ngailut khohsahna jal a. Tua kahin bol hi achaina hi dih lou ding hi, li le nga bou hung kibol hung kipe ding hi nalai jin. Tamtah hung kihon kit nalai ikhankho hi. Tuna vang khusi usi ho jing sang la kona kihon lou le nalai. Hijongle alou lou, alou mi ho chu kahin bol ding hin tin. Tunia jam tah minister a iphunpeh diu, Reverend Pu Thangsei, Pastor Thangsei, amai kou masa ding e. Pastor Pu Lingdo. Ban tho yin. Abana Pu Conductor Pu. Abana pute hi khat le le hipon, ngailut mel a athum uva kahin silpeh diu ahi. Kapu Jangkho, Pu Jangkhothang. Abana kapu Jangkholun. Abana kapu Jangpao. Abana joh a kasei ma bangin, haosa ni kanei uvin, Vengnom haosa amasan. Amin kahet lou chu, Delnom Hosa. Let Thatkhogin. Oh, Thatkhogin, Hosa. Abana Champhai Haosapu Pu Lalpoi. Lalpoi hi, na potdoh man hijongle, ka monu Sylvia le. Jun kasei tan, mun ong khat sang um pon, ka vaigei behseh un. Pathen phat dan dan chu kibol le le in. Keiho hi Mantripukhri a Assam Rifle a eikoi un. Ahile, ka chaten api an boipiu le, ang nu khat chu gari nia chom chom kache tauvin. Keiho Mantripukhri a ka um le, amaho hilai lhut tam kati le, CRP lamphel a alhut. Ami chu dim den jeng, an neh ding ti don jeng, lutna tona ima cham thei talou, keiho chu ahile. School anom anom, tar kipha, fan um. Window ho jong mosquito net hoitah kikoi a, thokang ni pet lou. Bu jong sepai hon eihonpeh uva, pet kakiche uva, keu uva, kacha noptah kila kaneng. Amaho lang chun ana ngong ngong ji. Ache kah lah chun kanu thil jouse hi keihon kapoh. Katute ni thil jouse hi amahon apoh. Minlal ta, Tongminlal kachapa neo ka, ama hin, Marina hin, kanu hin, neilam holo chu CRP, keiho Assam Rifle. Kanu lei langa keiho toh kakikhen u chu kap kap jeng tan ahi. Keini langa hi Pakai kanu toh nei kimuto sah teng teng ti chu na, keini kitao tao hi mel chu puma. Tutia hi kanaopa ta Assam Rifle a, nangin lampi nanei them kati lam man sepai a kan te lampi nei thei. Titi ho kitong hulun, kanaopa, ama jong thilbol thei khat, ama contact, koi koi contact vang chu ti, achaina hi ta Lalboi. Lalboi hi, Lalboi, napi hi kakom nan hin hoi ta. Aman he pa, tuni la hi New Lamlen abulhut ding, kei kapan lou kho e. Kei kapan lou le New Lamlen kichai ding hi. Ching le bang kan vet ding ti chu. Lalboi in hiti chun aseiyin, ajingin ama che pon, ahivangin ami asa, hama pama ho amangcha in, hiti chun kanu hin, kachapa hin, hiche kanaonu Marina abonchan, keiho koma lhun in ahi. Chu Lalboi chunga kipana hi seijou lou ahi. Jouva kanao asei banga, Champhai a jong kakho, kachapa jong le, kahaosapa jong le, tuna kipana jal a ama jong hi a special ana, chu, pon chu kape e, ti chu thusim kahin sei e, kipah e. Hitabang phat pha eipeuva Pathen kathangvah in, jouse chibai kabol jong tin kabol jong tin abonchauvin salam kahin bol uve. Tuni nikho hi lamkhat langa igel le lunghel lam in, langkhat langa igel le anava kiti le, atheng theng kisei le, langkhat langa isei le, ilolhinna jong ahi in na. Chun, kei hin, kanu hi matah an hung kei hin, hia chu kanu thanga chu henu kani ti jui le, ama hin, kei hi kalunghanna hi seijou kei jui a, anung ama um jui lou kahi in. Ama hi kasei jui, akah le kakeng toh katah le na kakinahpi jui. Ahivanga chu doh ding khat nam phat le, henu titi lou homa kati le, ningkim tahtah hi, houda tang kati jong le, henu in ti le kahou lele ji, ati chu. Kei chun inu banga kangaito teng kadei dei kakisei jui hi, keini kikah hi, ama jong ima helou, kei jong ima helou kahi in, ahivangin, Pathen in ilungset lhon in, ningkum chun athusim kahin sei le, Haoneo nu mama vangpha e, achate doctor, sepai, leiset chunga ama vangpha pen e, ka lunghang. Kei ka vangpha jeh a nang na vangpha chu lou kati. Ahita chu, ka kihou jui lou na hi. Ama hi asin asin ha ahin, atahsa len in na, adong ha in. Kei jong hi tukum lang kasei, kan te jong kasei, kanat in, ijouvin tha jong kanei tapoi. Kanatna jon eijouve kati ahi. Jan hi, Sunday ni chu, ipi ti ham jong kahepouve, ama jong hi nikhat, nini ho hi lalin ten, kachanu in, ancheme ho apeh, ancheme nei peh u le kalu asoh e ati. Ahile, me tam kapeh u le kalu asoh e ati. Ahile, tukal a hi nga hi nga kavah vah jeng u ahi. Athem them a hi, ane ane jeng hi, nikhat nini hi ahin ne tapoi. Ahi chu jan lhah chun bu hi phasahpi khat ahin neh chu. Lunggel a chu kipah tei ta chu na. Ahile, kahung lhun nikum lang chun khatvei hi, hitia hi um a, ipi ti ham, ahita chu hung galkai le kum khat lhing ding hung hin doh kit ahi. Ahi chun jan lhah chun, jan hin kah chun kei jong, nangho nabon in houvin ache vo, ken umpi tange kati a. Kei hi in a ka um le, a eu eu vin tin kei jong. Te kati, tuchan geiya mi ni ti suhgan thei thei mo kati chu. Kasei le, thipbeh in ive gei gu in. Kei jong nasei nom ipi um ham kati le, ipi kasei nom he, ati. Ahi chu jouvin chomkhat um in. Nangho hi nagenthei behseh uvin, kei jong kagenthei behseh in, thi tange, ati. Ken jong, isem thei ahile, in jong nakithisah nom hih ta. Ahita chu kasei chu, eiho jong kichim ta, nang jong chim ta. Leiset chunga anop aboi hahsatna toh in jong le, gal le tol umpi le kon nang nabol da ham kati. Ahita chu kakihou hon chu. Thip chet kit ta. Jan hi chu nilhum kei chun akoma katou le kakhut ni ti khun akai kai jing in na. Kei chun ipi nasei nom mong mong ham sei tong o kati a, imacha kasei nom e ati. Ahile, sun hung ta nilhah beh a hi kei chun, kei beh nilhah le kakai le jingkah kakai lou katiu chu. Ama chun nilhah chu bu ahin du chan ama kaneh masat sah pen uva avana. Kachanu, kaumpi nu khu kaneh, aman aneh kit na kei le apa chun ama koma khu katou. Acha keini hin kaneh jou ana hi pung 5 hung val hin ten houvin kai da kakigot u kachate, kamote jong hi khulanga birthday a an neh a chi soh kei u ahi. Ahi chun bu kaneh jou hon hin kei jong ipi ham ajal khun chunga chun katouvin. Apa a hung o, hilang chu langa tou o, kei hilanga tou kati ta. Ama chu imu ahi, nin thoudoh uvin tin. Kathoudoh chu banga kakingaisah. Limit a hi kakikah u chu, chi jouva, kei le apa le ama kakikah u. Kakikah jouva hi, apa a nang che o, kei le chi ching kakikah u nge ta hi. Kahung kikah u le. Ahi chi hilang meivah kho atu ti vet vet ji na. Akingol jui dan dan chu ipi a ni kingaito lou chu adan chu ani boi thim dan hi ti dan dan ma. Ahi a chu, kachanu chi ching khun akhut khoi tak ta bol chu. Henu, akam bu ahai, ana ahai te he ti le. Apa hi, dam, apa len pa he mo mo toh kihou inte. Ipi e vai e nei mo phone a chu hung no tong o, henu ipi ti ham kati chu kakou le. Ahi chi hung kit in tin. Ahi chi jouva hi. Ahi ta chu kasah le le le. Kachate ma. Abon cha ka hui ta hung lut u. Ali uva. Haoneo uva si Chongboi le le. Hung lut uvin tin. Ahi chu, ahi cha hung lut u chu. Ahi cha chu katham le le, ipi kabol le le, he si khun mi ngaina ho ahin kilah la ngai a, avet le. Alungdong thim uvin te cha chu atou muna chu. Akisa lam in macha jong kihe ve, atou muna chu, cha chu he si hin lupsah u te tin tin, kalupsah u le, ahi ta chu, ahai lou chu tuti pei pei in na. Anop dan dan chu, Tuti ding a kigingcha lou ahi na. Ka tahsan thei hi. Tuni chun ka gel le ka lung a leng ka hi so jan ha a pa ka hi ma ka chang so lou na. Tuni chu ka gel a man in dalha ding ho. Insung hon ho chu ka ngaito le. In ka ni ya lo. Ta hin kinei lou ding tai. Ti ho chu ka hin gel lou. Ye chun ama hin ka sei bang in. Jan hi chu. Ipi, hita hi kisa chen chun jong um lou e khat ka sei. Jan hi chu ipi ka ti o na. Ka lungthim a hi taona man di le le ka lung a um in. Jingkah jong chun ama hovin ka jong kikhen u chun ama dom a khun ka bonchauvin taona ka mang uve. Sun in jong apa toh taona ka mang kit hon in. Nilhah lang jong chun, apa toh taona ka mang na hiche a taibu hi a dou lal hi chu. Kei jong, a khut chu ka chunga hin koi koi jeng khat na chu kei jong a khut teni hita hi ka lhop som a ka khut lang khat na hi ka man a, a oi chu ta khut ka noi chu taona ka man a, apa toh ka man hon le usa ta lou chu. Tehse ho hi mi ahung teh lang le, Satan thilha a phalou in a bot jui chu na. Chu ho khu ka lunga ahung um in, a oi chu ta ka khut na ka noi chu khut teni chu. Mi hita ka som ho chu ka khut teni ta ka tuh cha khen te ka khut la khat na oi ka noi chu. Mitlhi lung ne ka tao hon le. A oi ti la ta ka tham ho jong chu. Ho le ti ta lou na, ta lou na. Kidang tah khat na hi in. A netna, a huisena, a penna, a pen vang a thi chu sat jong kisat lou. Iti ka thi a ipi ti ka he poi na. Hichun, jan hi chun, ka gel le. Kidang ka sa in. Koima, hiche Bebe ho jong hung in, Ta Thangneo le, Chongboinu jong ahung in. Koiman, a thi dinga tahsan lou chu. Ajite, achate ho be, ho a chia jong chu, ai ta kho bol a, bye bye a bol kit. Jan kha chu. Gel lou be hi in dalha ve na hi le. Ipi ti ha, ka lung hi thom ho ka sa in. Ahinla, leiset mihem hinkho hi ai ti ko me ko ve na. Thin kiti le kithi lal ke. Thi hi he ni teng le het man lou kha. Ai ta chu kichai le, i lungthim a hin na. Thi le ja ja hung kilang in. Hichun jan hi ka umchan u le athi dan. Chomkhat ka seina chu, mi na ka sei khel am le nei nga deu ka sei kha ho, Pathen in phatthei eiboh peh tante ka kipah e. Insung mite lama kipana, houlimna ina ngai jou tauvin, tuhin khosung haosa Semang Kachang lam phat in lahpeh ding u ahin, tuhin amaho phat in lahpeh ding uvin kahin pe e. Haosapa hi tuni hi adam hi in, adam lou jeh chun kei hi na khel in tin, ken ama khel a kahin sei ding tin. Kipa me ga ti ding jong chu, thi ni man ni ahi jeh in, athi kipapi kibang ding ahi. Sopi u le nao tunia inu ngailu a hung lha jouse chunga ka ngailut nau Pakai minin nabonchauvin phatthei kahin boh uve. Kahin seinom u chu ahile, houlim tamtah ingailhauvin, inu Hatlhai hi kei toh jong kana kihe poi. Khosung vengsung in jong ana het lou ding ahin. Ahin gal le tol jeh a genthei tah a hung lhaidoh nauva chu Vengnom kho un ve le i kihetto kha u. Ahin langkhat lama chun Evangelist pu hi masanga konin KBC worker ahi chun akihe jing nai. Anu hi kia het be lou hin. Ahinla athusim hi ve nai le 1977 a Pathen ana hou ta, ana pengthah ta, 19 a baptize ana chang. Apenthah kipat a hi june sane ho le golui mi ho chu ahung kinunghei vang lah le ahat ding dan chu ka ngaito le. Taona hi hatah a man in tin. Ama taona jal a hi achate atute hi ataona guilhung in ka he. Tuni hin officer tamtah jong ahung in, doctor tamtah jong ahung in, teng chule VIP tamtah akikhom in. Alhung in pang jou hih jong leu. Hiche hi inu Hatlhai taona jal hiding ka gingcha in Pathen ka thangvah in ahi. Chubana chun ka ga ve nai le alekha ho hi nu it um tah. Eiho dinga hi melchih thei tamtah um in. Ama hin, amolute hin, atute hin nang koi jongle, phatecha ngailutna lenpen a nasim jeh ahi, ama jong hi lungdam sela, na genthei thu a pengpeng lou a thi ahi jeh in, tuni hin inu hi vetton tah in kahe in, mi tamtah hung jouse kihilna thei dingin kamu in, kakipah in ahi. Chuteng chule anina chun kasei nom chu, hilai hi khosung in ahop lou ahin, government compound ahin, ahivang amaho hi khosunga register, chuteng chule houbunga panla, houbunga jong um ahi jeh u chun, jan nilhah a kipan in BBYO ho, chuteng chule village authority ho, cemetery board ho, kipei khucheng jeng uvin, bol thei chan a kibol in, chuteng chule khanglai ho jong, chuteng chule youth club ho toh abon uvin, ahah thei thei ahah uvin, tunin jong lhan ho akilaisah in, amaho vetup dingin mi ijat ham khat kingansei kit in, haosa ho jong reception a tou loi, ahiloule lhan langa boipi loi, hoilang lang boipi loi, kidimset in, inu ngailutna jal a hi toh thei chan katoh u ahi ti hi inneite het dinga kaseidoh nom hen lang. Hijeh chun tuhin village authority minin, Pa Thangkhao hung hen lang keinin, inu lhana in pon kong kating chu kaphat chaina u tante. Abanin, Pi Vengnom, KBC Central Church, houbung te phat kahin pen ahi. Ngailut umtah Pi Hatlhei in, tun in khoa angailut cheng houbung mi chule insung mi adalhahna, ji le vei a hung kalsong u le nao ho jouse, amasa in houbung min in salam kahin bol ahi. Pi Hatlhei hi isei ma bang uvin houbung sunga hin ama hi activities hi aumpon, aumlouna ajeh chu hesoh kei u ahin. Ama hi gal masanga jong Langol a jong hi kum 5 lang jen hi houin mu jou talou ahin, hitia hi atahsa lhasam tah in ngah jing ahin. Hijongle ama hi athusim a chun imu uvin, Pathen he, taona ngaisang, mi ngailu, thilpha bol chimtih neilou. Hiti ho jeh a hi achate, atute ho jouse hi, tunia hi houbung sung hen lang, khosung veng sung jongle manchah thei tahtah a pang ahi e ti chu iphondoh nau ahi. Hichun houbung in akingailu mama jingin akihomtho in, ahinla Pathen thilgon ahi jeh in, pel theilou hitah jeh a chu tuni nikho hi ama kinai kisah lou ahi e. Chule, houbung in akingailut jeh in tuni nikho hi program kila ahin, hilanga hi mi jat khat in hethem lou diu themkhat in seichen le, houbung toh VA kah a hi themkhat, keiho kah hi kakihop to ahin, houbung in tua kikhopna program hi kalah u ahin, adang adang sese hi VA ho thaneina ahi e. Chule houbung in, hitia chu sound ahin, touna ho ahin, hiche sese chu ngailutna a houbung in kipang ahin, kulai ahin, chule janha ahin, abantin le hall arrangement ti ho jouse hi village ho, village authority ho mopohna ahi ti ho chu themcha khat in hethem diuva kahin seidoh kit ahi e. Chutoh kilhonin ajou teng jongle hin, iche teng le hin, village authority ho lamkaina a, lai a hi inu, ipiu hi trolley a isot uva, mipi ho hi tia hi, o lai kijot uva, cemetery chan iche diu, ti ho chu, iga kihetsah kit u hintin, chubantin le, nilhah teng jongle hin, houbung mina kahin tepna nom u chu, hilai muna hi pung 6 le inu, ipi u ngailutna jal a, thil mai hung che kit diuvin jong Pakai min, houbung a kona tepna kanei kit in ahi. Chena lhumpi in houbung a hin, hitia hi, khosung, houbung sunga, Sing khojin um tin le hin, houbung a konin dangka 15,000 kitoh in, chule nute a konin 3,000, pate a konin 1,000, chule nungah gollhang ho hi atha le jung a pang ahin, agoma 19,000 ahin, hichu kin pedoh katin. Hichu tin le, houbung mina pon khona kanei kit diu ahin, hichu tohkhompi deacon ho jousen, in dingdoh uva in khu ding jong, hetsahna kahin tun, in neite khat in kin ape diu chu pang te. Tohkhompi deacon ho lungset tah in hung lang pon chu ikhu diu ahi. Hichun kichai chai le houbung phat hung kichai peh ding ahitai. Iphat u. Houlimna phat ho tamjo ina chai tauvin, pute lama kipan in jong, tuni nikho a vuilim thei a, vuidoh thei a, i um ho thu jong ana kihe tan, houbung mipite hin, chule khosung haosa lama kipan a jong, i vuina thei ding u mun le mol eipeh dan ho jong akihe soh kei tan, hijeh chun houlimna eimanpeh ho le thilpha tahtah eibolpeh ho jouse chunga, kipa thu iga sei uvin ahi. Tuhin Pastor in kin thempu phat in lahpeh ding u ahitan, hiche kin thempu phat in lahpeh u hi, aman asei chan geiya, lhan lam chan geiya hi phat in lahpeh peh ding u ahitan, tua hi aman phat ahin man a, Pathen vahchoi la sah khom ding ahin ti hun hun a, Pathen vahchoi la sa tiuvin, chule lhan lam jot ding ahin gon toh dungjuiya chu mipi boncha kei uva, lhan lam jona che tiuvin, lhan lama phat in man jou phat ule, ibon uvin, hung kit u tiuvin, Bivengnom KBC houin mun, ibon uva ihin jot soh kei ding u ahi ti chu, mipite confuse ilhah louna ding uva, avel a kahin sei kit ahi. Tuhin kin thempu Church Pastor phat kahin lahpeh ding uvin, ama phat kahin pe tan ahi. Tuni mani khu hijongle, tuni ilendong ho ban, ani ding dol ta, icha lha thei jiuvin. Kuchana program i bol ho Pathen thangvah in, maban un kin hoi chai thei ni diuvin, Pathen kithopina hi ngaicha uvin ahi. Kipa umin tuni mani jongle tabanga, nisim noi, nipi noiya, tabanga tuni nu, tahsa mihem nolin, achama panin, ate, kate amoute, atute, achate dingin, chanam khat chun, genthei na um hen lang, um jongle, tunia, gari dona chunga, insung mite chunga jong, kipa thu kahin sei in ahi. Bible chang mun ni sim kate, akhatna in Genesis bung 25 chang 7 na. Abraham ahinkho akum abon bon in kum 175 alhingin, chuin Abraham chu ahin kumkho lhingsena ahin, tehsepu mong mong Ahiphat in athin ama mite toh akivui tha tai. Chu khatna ahin, anina First Corinth bung 15, chang 50 na chun, ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Molmanthei hin molmanthei lou chu alo poi ti kasei ahi. Tin suna pau Pathen thavan Pathen boh peh un lang. Insung mite hin, chule asopi te ho, houlimnau ngai uvin. Tuna inu Hatlhei Pathen phattheiboh channa le tahsa mihem nola khankho lingset a, chule tu le cha ngailu, sopi le nao ngailu ina hin phondoh hi kipapi um lheh jingin, keima tah jong kahet, titeng, kakholai leng ti teng le, kimuto lou va hile, ama mun chom mama, ei mun chom mama, in hol tete jo ja le, het kei hen. Kimuto masa jing khan thei lou hi. Ni mun ching hi na hi. Tunin, athina khon jong, ken jong kan sei lou nom in. Masi ma bang uvin, kaina kholai leng, Valut, hitabanga chu lim jing le khohsah jing hi ti, tuni tin khoa mipha ho chu kipah cha, mise ho chu kipah cha thei be lou hi. Tuna inu vang hi pachat ding alom. Chule, tu le cha, phatthei aboh achan nau hi. Tunia inu jal ahi ti hi, kilompi in kan sei lou nom in. Chate ho jong, Pathen phattheiboh ni alin, alolhing cheh uvin, abana tute, moute ho jong. Boncha hi lai jong le, kineppi thei cheh hi ti chu tunin, avelin, inu chunga, iphondoh toh lhonin, chate tute ho mabana, lolhing soh kei in jong, Pakai minin, phattheibohna thucheng kan sei lou nom e. Ipu Abraham chu, ahinkho lhingset in athi. Ati ahile ama hi. Chulai khanga chu, Abraham chu, kum 175 ati ahile. Tulai dinga chu, hinkho ni kijom jong le, mi atam jong le, pha jo lou ding ta. Tulai mite vang chu le, atam jo hi tuhin kum 100 lhing ho hi atam loi ta, hi lou hi ta. Tuni nu hin kum 100 alhing na ding hi, kum 3 vah ni. Ahinla ama hi keng kisuh lou ahi jeh hin ama hi genthei, kakhuva mi khat in, aneipi jam khat, bane khat jeh chun nang genthei keng kisuh ati le, ama genthei, hinkho jong, te jong, te pa chu hesoh ta hinkho mang hi. Ahivang la, pachat um tah kasei nom chu ipi ham tile, achate tute hung, chan ham khat a genthei vang uvin akiphin khai uve. Amavang jan amacha mo vang chun, achate tute sisina thucheng kijel hui le. Tulai minu mipa jan ham khat, achate ni ham khat aloi le, khulai jang ho, koma sisi jing ho ni amin. Tuni nu hin, ima sei kapon, chate, amoute hon ima sei kapon, hijeh hin tunia, athi nikho ama hi pachat ding alom tah ahi ti chu, Pathen loupina kan sei lou ahin lang. Abana sei nom pen tunia, tahsa le thisan in vangam alut thei poi ti chu tunia inu hi, atahsa le thisan in hanmuna, Bible thupi nungjui koi ding ahi. Nikhat teng le chu lhagao chu tahsa mel a hung kaitho ding ahi ti chu hon tunin, Bible chang a jong imu ahi, abanin jong keima tahsan a sei jing uvin ahi. Chuchu tunia Christian chate kinepnau thupi pen ahin, tunin nu vang hi, hitabanga Pakai hung teng le Pakai lamto a kigo te ding ti hi, ikinepnau le, tunia ilungmonpi nau chang chu tunin kan sei lou nom in, hiti chun tunin aman eidalha jongle, tuni chate, moute, chule tute ho jouse, Pathen in lungmonna le lhamonna napeh jing tauhen. Tohlhan in tunia nu, mihem nol chun nu hi umlou teng chule, pa hi umlou teng chule aban, hiche kanu ama khel in, hiche kapa ama khel ti um talou in. Chua mihem in ahah thou in. Hichu keima tah jong kanun eidalhah in, kanu dang kanei talou ding jeh chun hahsa kasa khat aum in. Kapan eidalhah ning tabang chun kagel in. Kum ijat ka lhin jou a, nu pan dalha ta chu. Im hin nolin hahsa kasa dan chu tunin. Chate, moute, tute hon jong chu, hitabang lungthim pon ana nei diu hi. Aum ho dingin, chan ham khat lungmon na um e. Tua, Manipur a, tidem Lamka umlou ho. Vang di, vang di hin, hah te ding ahi hin. Injon in siuvin, sopi le nao ngailu chengin, atopi thu jauvin ahile. Chong chu tuni, sopi le nao kingailutna, ngainu jal a, achate, amoute ho jong. Aloi pai na ngailut thu, hitabang alhomon thu chu. Kan seidoh un ahile, kan kipapi le jingin, amaho jong Pa Pathen phatthei boh hen lang. Hiti chun tunia, inu, Pathen phatthei bohna a len kum 97 ahin a. Tuna kilom tah, gal le tol, galjam, iti di ham. In le lou, in dalhah uva. Tuna hilai quarter a, ipensah nauva. Sopi le nao tampi, in khop hi. Kingailut vetsahna ahi ti chu, vel kaphongdoh in. Tunia hung ho hi. Lungdan hoiya chom che hi dingin. Loi khat hi, akaina houbung, Bible Centre Church houbung mi hina hung dingin. Loi khat hi, ilanga insung mi hina, Champhai a kona hung tin. Loi khat chu, Lhagao thoi kilaikhom nau, KNT hen lang, chule, chate moute loi le pai ho jong, hita chu ngailut nei a le hung soh kei ding ti chu kan seidoh. Kagel dan khat chu kan sei hi. Kaipi chong le, tuna, hung konna, phatthei boh hung konna, inu, Hatlhei jal a tuna, sopi le nao ho seng hi, achate, atute, amoute jal a hi, hung khom ahi uva chu, hung jouse jong chu, chua jong chu, kipa thu kan sei hin, hichun thi nikho le, hitabang a kilhomon ding hi, aphatchom dan le, hitabang a kitu aphatchom dan hi, eiho Bible a chun, seiyuvin, adeh ding thuchi pu chun pi sem ta le, Horbana, kalhat sanga, hitabang thi nikho, lhamon a kina kalhat, aphatchom joi ta le tuna, hitabang kina hung ho hi, mi vangpha hi ve ti chu, tuni nu jal a, ahung khom chengse jong, hitabang hamphatna, chang soh kei dingin, Pa Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Hichan chu chomcha, kikhom tha kan sei hen lang. Jole, lakai pun, aban tah ma chu, jole chu, ti sei dam, in lang thu, ahilou le lhan lang thu, hichu chu, phone tin, jole pipi langa, kivop be nam nung le ama program di hin tin, jole, kei phat a chun, vahchoi la khat sao tin, chu sa chai thung le, tin taona ning katin, jole tin le thil mai kut uva, lim kila lim ma ding ti ho. Ava ngai jong le chu, lamkai pun hin hung tan tin, pi le to, i sem ba bang uvin, tuni, hung kalson jouse, lhana ding uvin, vahchoi la khat sao tin chu, program ma, ne sao tin, sa chai tin le, keiman taona khat nei le chu, tunia, in mun i dalhah na ding program a dinga, chu ken chaina hon de hi, tun, pon chan ding u ti, ka lamkai hon, che program a, thil ding ka la ti la chu. Tun ka nu lam, chu sa tin sa cha ding, tin nga ta ding hi. Alopi ji, koiman sei jou lou. Chua nilhum ngailou, thingna jong pul ngailou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Thingna jong pul ngailou. Chugam a chun handampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chun. Chunggam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Genthei bolsoh cheng toh acheng ui. Chua chun ahsi bangin a-emsel jing ui. Chungsana khopi Lungthim chen thopi un lang, keiman vailhah tang nei kate, tao to. Aloupina umsel in Pathen, tahsa mi hung dol in, kimu kit talou in kikhen kihi jeh uvin. Ahi dei in sumite, sopi nao cheng, ka lal pai. Tuna ngailu a hung kalson cheng in ding Pakai. Mi min a lungthom hou na, um ding hi jong le. Na van phatthei bohna ma Lhagao Theng. Lhamonsah Lhagao Theng in Pakai tuni. Tahsa mihem na la kalunghel nau kona Pakai kalung. Mun mo nau kona Pakai. Lungmon na lempi ding Pakai nangma kan kou nahi. Hijeng Pathen, hiti. Tichun tunia. Ele ka Pathen kona kamu nu jive Pakai. Ka pu Abraham jong cha hin kulim sene. Hichun, ana kichol roi ti mo, kamu ve. Tabang chun tunia kanu Hatlhei jong hi Pakai. Tahsa mi hin nol in. Tulai khanga dinga kum 97 hin kiti hi mi hin nol in. Genthei tah jong hin hita. Ipi le Pakai tunia. Janlhah hita chu Pakai. Ai na hutana. Icha lungdam sa hi. Jan kho hi la Pakai. Sopi nao cheng in kan thopi uva. Tusun phat a Pakai. Nangma le ka Pathen a kum, kamu ding diuva Pakai tabanga. Vailhah kin kan nei uva, ama chung thua kona ka kipa nau hen la. Chule ama toh phat ho kan sei khom uva. Ka pu ka pa chon jong le Pakai, nupte a kona hin la. Insung te a kona jong le hiti chan houlimna ka ho kan nei uva Pakai. Ama hin khothim a dinga tuni hi aseina. Ama lung um pen a kaseina u asei nikho hita jin. Pakai, nangman, tunin kanu jal a, adalhah ding, achate, amoute, atute, chule sopi nao, chang jouse, nangman phatthei boh ding Pakai in hung tao nahi. Chan tahsa mihem lou kinung mu kit talou ding hile. Nangma le ka Pathen a kona kamu ding uva Pakai. Thisan le tahsan, van gam a lut thei lou ding ahi ti banga. Tuna ama tahsa le thisan hi. Lhan muna, Pakai, nangma gam ngah ding ahi. Nikho, hin kah ding ahi Pakai. Hita chu nangma thupi ding ahi. Ai mua, kichol u ding a. Hita chu lhan lama hita hi kan pui ding hita jiuvin. Lamka ti ka boi nam le hila program ho. Pakai kachai kahseuvin na pen pinga chang katao nahi. Hichun Pakai, tahsa mi nol mi nun. Hitabang insung dalhah tah ding jeh. Minu khel in Pakai, nangma Lhagao Theng in. Insung mi hin vil ding Pakai, nangma kakou nahi. Hichun Pakai, alunggim nau, nangman lungmon a pen lang. Mute dinmun a dinga, Pakai, angaicham kha tang le Pakai, hiti chun nangman. Achate, amoute, atute, ajouse, nangman, Pakai, lungmon lhamon na le. Alungthim uva hettheina pe dingin na pen pinga chang katao nahi. Hichun tuni program ho, tuchan nei pu hin utchon na manu pi chu thangvah uva. Tua hilai muna kona, che lungdam sa hi. Pakai, lhan mun kan jot hita jiuvin. Program ho chai kahseuvin. Lhagao Theng kithopina kangaichat uva. Ijakai na thu thu ding le, na pen pi ngaicha Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuhin, insung mite ho, ipiu lim kilahpi nom ho jouse chun tuhin lim na kikappi uvin lang, na kilim kilahna akichai phat phat le, lhan lam jona iche diu ahi. Lim kilahpi ding ho jouse, aban aban in hung kitol uvin lang, lim hung kilahpi leu chun phat te. Chak dan hena. Program open tau tin, Pathen damna pi jiuvin. Kipa umin tunia, Hanthei, Lungdamsang, Tabang Hai, mana, Pakai gam nga dinga, Tabang koi ro thei a, aman jong hung thei a, um jiuvin Pa Pathen thangvah in lang. Amen. Lanin Bible chang sim kating. Jeh inem itile, hiche mun mang thei hin, mun mang thei lou chu kivon a. Hithei hin, hithei lou chu akivon ding ahi. Chuta chu mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a, hithei hin, hithei lou chu akivon ding. Ding tah chule, jona in thina chu, jona in thina chu avan lhung tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Tuna inu piu tia hi. Hiche jona chun thina avan lhung a, khat in Pakai ahung teng le, van uva kaithou ding ahi ti, eiho tahsan nau, kinepna dungjui uva, chutah muna hi koi hin, tanglan in, ama jong lhagao Pa koma choldo intin, adalhah insung mite jouse jong lungmonna le kipana in lo tahen. Tanglan in Pakai lhacha keima, Reverend T. Thangse Haokip, Pastor, KB Centre Church, B Vengnom in, tunia inu ipiu Hanlei hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng mina vuilimna kanei ahitai. Tun, lhanbu han hin bu intin, chule adang sesen, avui chai kauvin la sao tin, achaina lam teng le, chu hi hin tun lhana, tunin, ei chu hi, ka dingin. La, la, la. Keiman tunin, lhana koi do to ko lanin. Kinu khin jap. Hello, thei lou. Gam a Chukama chun lhandampu le mithengte cheng, chungsanga khopi nomtah a chun. Chukama leng chu eihuhhingpa le Pakai, genthei molso cheng toh acheng uve. Chua chun ahsi bangin ahemsel jing. Chua mi lungngai lou, hingna jong pu le mithengte cheng, chungsanga khopi nomtah a chun. Amen. Nomtah, tuna inu ipiu Hatlhei leivui a kisem, leivui a kile kit dinga Pathen thasah dungjuia, kilai lhan nunga ikulu thei tauva, program ho suhal toh kha nam le lai chai thei jiuvin, vele pa Pathen thangvah in hen lang. Amen. Phat chaina, nai, cross a kisum pa ka sim ding, taona ka mele kichai ding hin, hiche masang chun, hung kalson jousen tunia, inu ipiu Hatlhei a dinga, golvah achaina, henkong asem uvin, chate, tute, mouten, hiti chun ngailut nei alin, KBC Vengnom, hovin kapon dun so kei utin, kholai mun a lhun teng le, houbung treasurer pun, taona man le, chuteng le chun chi, henkong chu khom le ti chu tuna lai ho, mo chang sin, lai u le nao ho jong seipi utin, lai a, nei khom le ti chu, lamkai ho, le insung mite ho deisah dungjuia kan seidoh hen lang. Golpa, pa vui pi na ka ni, na ka pi. Nei masa diu ham? Ale, ale, ale. Pa vui pi ron pe vo, tao, tao chai kai no. Chila, i tao, tao no le khen di tan tin. Tao na masa dam. Tao na masa le, tao ta ve. Olo pin dim sa ni Pathen, ka kipah uve Pakai. Tunia kanu kapiu Hatlhei 1928 na, leiset mihem a napenga, jani kho a Pakai, alei hinkho kichai toh kalhona, hiche lhan muna Pakai, vuilim na kin ho, nei thei a nei koi uva, program ho chai thei a kisumo, kitoh khan um lou hela, program ho kachai thei tah jeh uvin kipa thu seiyin, loupi kathangvah uva ahi. Tao le nin tunin, leiset mihem in a kimu kit talou ding kahi jeh uvin, chate, tute, moute, chule insung mi, sopi le nao ngaichang dinga, lunghem ni hijongle, nangma thupeh dungjuia Pakai, thisan le tahsan vang gam lo thei lou ding jeh a, leivui a kisem tahsa chu leivui a kan koi bou ahin, nikhat teng le nangma lekhabu thenga kona kamu ding jeh uva Pakai, van uva hung thou va, nangma gam a kalen khom diu hiche kilepna chun tunin, adalhah insung mite, sopi le nao jouse lungmonna thamonna pe dingin napenpeh a chang katao nahi. Hiti a kan chai toh kalhon uva tua hi in lam jona, hilai muna Pakai, houin muna, houin insung miten tunia ngailut nei lou, hung kalson jouse, hitia chu henkong sem uvin, chulai mun kalhun kasei uvin, lamkah tuikah boina um lou hela, neiumpi ding ma, thangvah puma, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Ate riu nalai lou. Koi. Kei ka khun na.